Ibu naik tunggu ini tunggu aja. Naik cuma rawa. Wan sarong naik dia. Kamu ke pepe jadi pergi nih. Jangan sin borok itu. Sin borok kau nembak sing siapa mu jaka. Hap pepe gini. Itu. 나머지 पुलिस भाई वांसर एगं खा पुलिस भाई वांसर सुने एगं खा सुने फ्री तंग चा पुलिस भाई वांसर सुने एगं फ्री तंग इराय जाय नाबे पुलिस वांसर सुने फ्री एगं लाय खबर एगं लाय चा पुलिस वांसर एगं लाय नारे हिंके बायपसं आं नरनो इ भिडियोनि बिसिंगदै आनि जे मानसा motivation kogno sawai khnarewano tai norabo jodi ani video no sajak kanke like tai share khai tai channel na subscribe khainani tapokdi tai im video no bebak no share bo khairodi phaiding ke chungi video no chenglai siwano naidi bayapsang buindo phani bagoi phan tongo rang tongo tai boroni bagole police botongo hinke Tiprasa rok ni bagoi sabotong Tiprasa rok ni bagoi tamotong norok nukhana bele puilani video clipono wansa rok bai tai police ekngai chini Tiprasa rok no saknaya khaye rufre boi tongmani abno nugoi noroni kichapona mokole mukti rok yorriyade phari chung thansa khaye yakung bai karak khai basawai bubagrana par khai koplai khai rilaisiwano buni dofani bagale jotono tongo bebang tongo Piaba chini dofani bagai mungsabo kurui mungsabo yogmani mayako mungsabo justice mayako o justice ni bagena sungtini nayo amahai greater Tipraland ha tai manthaino santani bubagra kebano puitu sajaglia abani bagai chini bubagrano boniji sagno bini yakung bai bachanani nangkatini greater Tipraland nei sanoi abano tuino chung bebagno wansunani bon nango norobo kisa wansugoi naibedi taise buni dofani bororok baise gadaljak tong khotabukbo hinge bayap songnora agi to jotona nugbai khina chini fireman bichoji debroma sal kathang boi butharjamani wak butui tok butui khe boi butharjamani abni yagulo botai botongo markhaching jomatia tai Kiran Kumar jomatia borono sal kathang rok silai bai silai kogoi butharjamani abno tuyoi tai botikhe chini mokole muktu yore oi tongsinai phaji chung thansa ke chini bubagrano koplai khele jiwanu chini yasi kongsawa bosujor tui phantong tai chini yasi kongsani bosujor tui damtong abnorok sawai deman jotoni sai wansugi naikhe chini yasi kongsawa chini one finger belai khina damtong hinjago phadingge bayap chung buni dofa bai kurunglaiawoi yapri selaiawoi chung thansa kheyoi chini bubagrani logio yapri selayano Buini dofani borok ongkha omtuino election gana angkhe tai chongmari gana kha angke belaikino chini Tiprasa rok no saknangya khuknangya khlai satok pitok khe tai rufreoi boi tongjakmani aborokno chung nugoi no tongo ombo tabuk simiya bisi brum no nugjagai tongo haipono taibo tabukphano asukke sia tongkho chini Tiprasa rok chini Tiprahani bwsarok buini dofani borok bai gdaljak tai se kurunglaijak tai se buini dofani borok bai baksake yaprok bo selaijak tabuk sagjora toi chung nugoi phaimani chungtai ke bono puitu khainani lama korikha tai puitu khaijanai borok korikha obono ongkha chini paithakni puitu chini bubagrana ongkha chini paithakni puitu naidi bayap chung thanchang ya hangke salcha chini Tiprasa dofa komoroi thangnai buni dofani borok bai satok pitok khaijakmang butharjakmang toktharjakmano salcha chini Tiprasa dofarok bebagno oroi poroi ungoi tebo kumaoi thangbainai phaidi abono chung Jora Tongsani thansa kheye chini yakung bai karak khalai bsalayano Jora Tongsani sichalayano phadi bayap chung tabo khungke chungtai siring ke asugoi tai thoi muktri layoi tongnani o jora kori khachini phaidi hingke tabuk chung changori khalayoi bsalayani o jora sokbai khachini tabuk chung chini imarok no mukthang snamoi narok maya khe ulo naidi salcha Tiprasa dofa bebagno khosogoi thangnai puilani simi paithak jora video no nai tomani bagai belai hambai bayap sungnaro no norok ani im video no chajagai tongke video no like khedi tai noroni logi rok bai share khedi bubagra ayek lokthong tai
tipra dofa ayok lokthong.